wist ik efkes net wat ik seach. Der rûn in bear op Skiermûntseach. Bear Boeloe, bear Boeloe, Boeloe de bear. Wat oh wat belibbet er dizze kear? Fan bosken en heksen. Witst noch dat Bear Boeloe juster troch Wikje de heks in kopke lytser makke waard? Net echt fansels, mar sa dat er wer troch syn eigen foardoar kin sûnder him de holle te stompen. En doe't er thús kaam, lei er lekker mei de fuotten omheech yn syn luie stoel. Krekt. En dy is no grutter, omdat ik lytser bin. Laket er. Au! Snot foar Jan Hinnekomt, myn holle! Heart er dan roppen yn 'e gong. Oh, it is. Omke? Wel, ja, sorry jonge. Mar omke Willem stompt him efkes de holle, hè? Laket omke Willem as in boer mei pinemûle. Miauw, och heden, ek mar nei de heks seker. Miauw. Wel, no ja, dat soe miskien wol wat wêze, ja. Ik ha heard datsto lytser wurden bist en omdat ik al de tredde kear hjoed myn holle stompt ha, soe ik. Mar ik gean net nei dy heks, hear. Mar miskien. Miskien kinsto dat dwaan foar dyn boppeste bêste omke? No, ja. Moai! Dat giet oan. En even letter is Bear Boeloe al ûnderweis. No ja, hoe dreech kin it wêze? In heks is ommers hielendal net gefaarlik of sa. Dy hat my no sa makke dat ik my net mear stompe hoech oan de doarpost. Ja. Miauw, nee hear, in heks. Gesellich. Miauw, der hinget ek gauris in aardige boarrel by dy heks. Miauw. Hy rint nei Sipke, want der moat toch wol wat fersterking komme fansels. Ah, Bear Boeloe. Wat dochsto hjir? Of sitst op heksejacht? Seit Sipke. No, dêr liket it hast al op, hè? Mar it sit sa, omke Willem stompt him de holle no ek oan myn doarpost. No ha daliks alle bearen in bult op 'e holle. Laket Sipke. En de beide bisten rinne no tegearre op 'e bosk ta. Wol omke Willem ek wat lytser makke wurde troch Wikje de heks? Freget Sipke nijsgjirrich. Ja, Sipke, eins wol. Mar hy doarde der sels net hinne, sjoch. Mar wy wol dochs? Ik bedoel, no ja, wy binne dochs net, net bang foar in heks? Nee, nee dochs? Nee. No, no ja, no ja. Stammeret Sipke no ek? Hasto dat no ek, Sipke? Dat, dat gefoel fan, fan yn 'e bosk. Snapst wol? No ja, dat, dat it dochs altyd wat, no ja, sa yslik is of sa. Al dy beammen bedoel ik. Seit Bear Boeloe, no sêfter. Ja, ja, dat, no ja, no't it sa seist. Antwurdet Sipke. Dy beammen, hè, sa, sa grut en heech. En dan... Oh. Der fljocht har in grutte fûgel krekt oer de holle. Oh. Wat is dat? Roppe se út. Eangsthazen! Skytbroeken yn oantocht! Ropt de fûgel lûd. Mar ik sil harren boadskip oerbringe. Skytbroeken! En wêr't dat hinne sil? Moarn mar wer sjen. Oh. Ja. En foar aanst lekker sliepe.